Bukhuk bini khani kokno share khai hokoba, chwng tini bukhukni khani kokno khwnai nailaiwano. A bukhukni kami hinkhe Bisramganj. Hinkhe norok khwnai tongdi, puilani simi paithak jora. Phaidi hinkhe chwng bisi lerawi khwnana phasing thanglaisiwano. O bukhuk share khaimani bini khani kok hinkhe ma hai. O bukhuk bai o chwla hamjakmani bisi tham wngkha. Haiphano taksa jora twi borokni relationship o walaimung phaiyako eba kok bangmung phaiyako. Haiphano o bukhuk tabuk belaino wanajak. Tangwi hinkhe salsa bukhukno bini masong sakha, "Nono khwna naina phaina naio," hwnwi. Hai hwnwi khwna kheno o bukhuk wanajakha. Kubui da sama kwlaikha, tatal da sama kwlaikha hwnwi sakha o bukhuk bini mano, "Ani oino chwla tongo," hwnwi. Tai bo bai hamjakmani bisi tham wngkha, bahai khe bono pogwi manai hwnwi. Khwna ano naiphainairok phainai hwnmani ta phasidi hwnwi sadi hwnwi sakha bini mano. Hai hwnwi sakheno bini ma jolijakha. Swngkha bini ma, "O chwla le tamorok khai tongba?" hwnwi. Sakha o bukhuk, "Kuno khaiya, first semester o poriwi tongo," hwnwi. Sakha bini ma, "Nwng je hamjago hwnwi samani, o chwlano hamjakya hwnwi sai rwsidi," hwnwi sakha. "Nono khwna naiphaina phaina naimani o chwla le tiyasa chakiri khai tongo," hwnwi. "Nwng je hamjago hwnwi samani o chwla le poriwi se tongo, kuno se khaiya hwnkhe khwna nono naiphaina phaina hwnmani bo le tiyasa chakiri se khai tongo. Nwng tai bo bai kaijak thangmani yagulo bo nwng samungrok khaina nangglak, susto khe ma tongwiyano," hwnwi o bukhukno sakha. Tai bini ma hai hwnwi sakha, "Chwng je chajakmani a borok bai se nono kainai," hwnwi. Hai hwnwi sakheno o bukhukni mokol mwktwrwi kupulung wng phaikha. Call khai sakha bini chwlano, "Khwna ano naina phainai bo, abono ano na phasidi," hwnwi. Hai hwnwi khwna kheno o chwlani mokol mwktwrwi kupulung wng phaikha. Belaino wanajakha o chwla. Sakha o chwla, "Ang le nono bahai khe se nainai hwnwi, nokrok bo tangjakya kho, poriwi bo tongo. Nono tabuk bahai khe se nainai," hwnwi sakha. Sakha o bukhuk, "Hwnkhe nwng ano hamjakya na?" hwnwi. Sakha o chwla, "Hamjago, nokrok se tangjakya kho khe, hwnkhe nwngno kisa uansuk nailai ba," hwnwi. Tai o chwla hai hwnwi sakha, "Nono khwna naiphainai phainai hwnmani o chwla le nono chajakya eba hamjakya phano wngman bwle, abono aswk chinta ta khlai kudi," hwnwi sakha. "Khwna ano call khai sahodi," hwnwi. "O chwla nono chada chajak chajakya, khwna ano call khai sahodi," hwnwi o chwla bukhukno sakha. Aboni yagulo kheno o bukhukno naiphaina phaikha. O chwla o bukhukno chajakha hwnwi sakha. Phiya o bukhuk hwnkhe o chwlano kisa phano hamjakya. Aboni bagwi o bukhuk belaino dukhu nangjak. Bini chwlano call khai sakha, "Nwng ano jeswk phano na phasidi," hwnwi. "Ano naiphainai phaimani o chwla ano chajakha, tai ama babusongbo o chwla baino ano kasinai hwnwi tongo." Kha khamjak khwlaino o chwla sakha, "Ang le kuno se uansuk manliya," hwnwi. "Nokrokbo tangjakya kho, nono bahai khe se nainai hwnwi, nokrok phano tangjak hwnkhe naikhamu." Bukhuk sakha, "Ao, ang bo sio," hwnwi. Bukhuk saphikha, "Khwnadi, ang le o chwlano kisa phano hamjakya, nono simi se hamjago," hwnwi. "Tabukbo jora tongkho, jora tongsani na phasidi," hwnwi. "Jora tongsani na phaiya hwnkhe ulo nairwkma rohorano," hwnwi. O chwla sakha, "Ang le kuno se uansuk manliya," hwnwi. "Ang bo nono nainanino muchungo, hai phano Nok rok se tangjakya kho khe bahai khe nasinai hinwi o chwla bukhukno sakha. Bukhuk saphikha, jora tongsani naphaina khe naphaisidi, ulo nairwkma rohorano hinwi. O bukhuk bini khani kokno share khaimani karon hinkhe bini chwlano naphaisidi hinwi samani eba koimani tabuk phano jora tongkho, jora tongsani naphaidi hinwi koimani bari bar, bari bar tabuk phano o bukhuk koi tongo. Aboni bagwi bo kaisa boni khani kokno share khai hormani.